Pangelang ponang carita. Mangkin lanturang. Inggih, Ratu Ida Dané pamekas, para pamiarsa sinareng sami, né mangkin candegang titiang ri sajeroning caritané punika, né mangkin sios lanturang titiang malih. Sang Nata lan Prameswari. Amboya ja sios makadi kawéntenan linggih Ida Sang Pinaka Murdaning Jagat, Ida Sang Prabu katekaning Ida Sang Prameswari. Pacang nyeberang raga. Duaning sang kekalih punika sampun raket marabian, samaliha jaga masatya, jagi nyeburang ri sajeroning raga. Saget wénten kambing medal. Tatkalaning sang kekalih pamekas Ida Sang Prabu katekaning Prameswari punika masatya jagi nylempuang raga, tatkala punika raris wénten kambing sané umijil utawi medal. Malih nijang. Lan manggalih. Yéning buat adan kambing totonan tuah sing ja lén kambing malinja katekaning I Kambing Manggalih. Maring manah kekalih. Pacang mabalih. Manut kapining unteng tetujon, I Kambing kekalih luh katekaning muani punika wantah ja mabalih ri kalaning Ida Sang Prabu, Ida Sang Nata masatya macebur punika ring apiné. Kecap ngidam I Kambing luh raris mapajar. Mapan I Kambing luh katekaning muani punika tatkalaning mabalih anak masatya, samalih kambing luh wantah ja ngidam kala irika raris ia mapajar. Depan cening Kapining pajar ya I Kambing Luh uningayang titiang, tuh beli. Beli somah tiang anaké buka beli sing ja ada dadua, sing ja ada telu, ané sanget nyén idih tiang, ngidi olas, ngidi olas tiang kapining beli, alihang kejep tiang beli. Gagaran tengan ambun tragatan. Ané sandang nyén alihang beli anaké buka tiang mapan tiang ngidam sing dadi ubadin kapining dokter, sing dadi aba ka balian to. Ngidi olas alihang titiang ambun tragtag ané lakar anggona masatia to nyén beli. Nyut ngelut dot pesan icang. Nencén ké makrana tiang mapangidian buka akéto kapining anaké buka beli, kadi rasa nyut ngetél nyén anaké buka tiang pang sida ja ngrasanain, pang sida nyén lakar mikolihang beli. Pesaut ané muani. Mapan kadi punika pisarat yata pabuat I Kambing ané luh né mangkin katual kasaurin olih I Kambing ané muani. Si malinjang Tuara uning. Né té Nyai Kambing Luh anaké buka Nyai, apa ané satuang Nyai, apa ané idih Nyai busan, ngidih ambun tragtag Ida Sang Prabu tatkalaning mayasa, tatkalaning masatia. Duh, apa kadi rasa tawang Nyai, tegarang-tegarang, pineh-pinehin, luh.